1849 bisio bubagra Krishna Kishore Maniko thimani ulo bini bwsala bubagra Ishan Chandra Maniko 1850 bisini 1st February o bubagra masao asukha bo afro British rokno kaisara sisa eba 111 rangsakni pusa markha Barot hakotro British Shason ungfuruni simi Tripurani bubagra rok singhasono asukmani salo borom romani bisingtui British rokno rangsak tai rupani pusa rejago abo hani bagui sebmanjagui British rok ulokhe abono dabi hinise sanchio bubagra masao asukfuru bubagra bufayung Upendra Chandra no yobra chongkha tai bwsala okra Brojendra Chandra no khe boro thakur pod chongkha Ishan Chandra Manikya bubagra masao asukmani ulo Boloram Hazari no dewan pod chongkha o dewan Boloram Hazari porojarok no satok pitok khlaima bai porojarok jajagya ngui Boloram Hazari ni nogo attack khlai relaikha abono Laibuma o Tipra Choba hno Tipra Choba ni Laibuma no tui o channel o alka video sanamjak tongo norok abono nugya kho hunke o video no naimano Tipra Choba paimani ulo Boloram Hazari Yubraj Upendra Chandra no singhasono asugrunani bagui dolsa sipai rok no tui Ishan Chandra Manikya no bwtharnani hinui kok chablai tongkha bubagra akok no saimani Boloram Hazari no porni sokogui rkha ulo Boloram Hazari tai bonologi renai rok no bo romui Tripura hani rikhlai rohorkha aboni salkisa ulo no Yubraj Upendra Chandra khe langma solangkha a patimungni ulo Boloram Hazari ni thayo Borojomohon Thakur no dewan pod chongkha Ishan Chandra Manikya ni molo rangpusani belai bial ungjak dewan Borojomohon Thakur o bial ni yagni yakagrei manyani bagui Chakla Roshnabad amsaino phale renani hinui kok tisalaikha Chakla Roshnabad hinke tabukni Tipra hano karibo Bangladesh ni Noakhali Kumilla Silet Brahmanbaria omhai thairogo je bubagrani dokholo tongo a amsaino no Chakla Roshnabad hinui hinjago Omohai bialni jorao Kolkata ni Dokhina Ranjan Mukherjee no tubui Chakla Roshnabad ni manager sanamjakha phiaba bo ulo minister ni pod sankha afuru Rajguru Bipin Bihari Goswami bono lamaka sukha abo bai bubagra Ishan Chandra Manikya Bipin Bihari Goswami no Tripura hano chalokdi hinui yaphari rkha ulo Bipin Bihari Goswami ni grak naikolmung bai bubagra ni rangpusani halo agini sai tasya sasai phakya phiaba Bipin Bihari Goswami no Rajporibar ni baksa borok rok jajagya a borok rok bolong hasuk kamio thangui koki dofani borok rok no bubagrani against to choba khlainani chukili ro abo bai koki rok riang rok bai akobai khlaiei kami rogo thangui kwbangma kamini lukurok no bwtharkha a patimung no kok borok bai Sikam Choba hno Sikam Choba no tui o channel o alka video sanamjak tongo norok abono nugya kho hunke o video no naimano 1857 bisio Bharot haktor grangai British East India Company ni against to Choba nanghe Tripura haobo a Choba ni boyar sipsa phakya afuru Tripura hao tamo tamongkha abono saibana musungkhe o video naimano bubagra Ishan Chandra Manikya ni bebagui khorok bwrui bihik tongo boroni bumung wngkha Rajolakshmi Muktabani Chandreshwari tai Jyotishwari aboni bisingo Rajolakshmi Devi ni bwsabutui khoroksa phano kwrui Muktabani ni bwsa hingke Brojendra Chandra Chandreshwari ni hingke khoroksa bwsajuk tongo Jyotishwari ni hingke bwsala khoroknui aborokni bumung wngkha Navadip Chandra bai Rohini Chandra o Navadip Chandra ni bwsalano Bollywood ni khoroksa rwchabmung kwrung rwchabmung sanamnai SD Burman eba Sachin Dev Burman haikhe Ishan Chandra Manikya ni Bwswk wngkha SD Burman abo haikhe no paithakni molo Ishan Chandra Manikya 1862 bisio ayang masingo thangui paikha tabuk sukjaratui asukno wngsinai jotono no hambai।